Wege, Droghe. Ciao Marianna. Aš su ju iš Baltarusijos, bet darbai gyvenu Vilniuje. Прывітанне, сябры. З вамі Марыяна. І сёння, у нядзелю, 25 студзеня, я іду на раку Нярыс, каб паглядзець, што там робіцца з нашым крыгаходам, з нашым льдом. У нас дагэтуль стаяць моцныя маразы. І да, я паглядзела надвор'е, прагноз, то яны будуць трымацца, пакуль што я бачыла, да 31 студзеня, увесь студзень. Мы будзем яго праводзіць пры тэмпературы начной мінус 14, як і ў навагоднюю ноч, калі мы сустракалі Новый год на кафедральнай плошчы разам з маім мужам Алегам. І так мы будзем праводзіць студзень пры мінус 14, но днём будзе мінус 11. Далей, пачынаючы з 1 лютага, ну, я яшчэ не ведаю прагноз. У мяне на тыдзень паказвае. І ў гэтыя дні, па маёй просьбе, некалькі разоў Алег, калі ішоў на працу альбо з працы, альбо спецыяльна хадзіў, і ён здымаў раку Нярыс і нават раку Вілію, што там, як яны сталі. Яны стаяць зараз, пакрыліся льдом. І толькі ёсць некаторыя месцы, дзе бачна, што цячэ вадзічка. Бедныя качкі там зімуюць, перазімоўваюць неяк. Ну, а ён здымаў каля моста Міндаўга і ў адным відэа прайшоў да Зялёнага моста. Я вельмі прапаную, паглядзіце пад вельмі прыгожую музыку. Сваім лейтматывам я абрала гэтую мелодыю і песню The House of the Rising Sun, Дом восходящего солнца. І ён как бы является моим лейтмотивом пра відэа пра раку Нярыс. Таму вельмі прапаную паглядзець папярэднія відэа і мець асалоду ад музыкі і таксама ад відовага раду, ад кадраў. Там так прыгожа знята, так романтычна, как бы по-зімоваму. Ну, а сёння я хочу амаль ад Зялёнага моста прайсці далей да Белага моста, паглядзець, як там выглядае рака Нярыс, паказаць вам і таксама наведаць наш замочак на Белым мосце. Ну, раз уж там дайду датуль, то ўжо, конечно, яго наведаю. Паглядзім в обе стороны з Белага моста, і туды, і сюды. Пакуль з вамі размаўляла, я дайшла да перакрыжавання ўжо па такой вуліцы наўпрост да ракі. Зараз, о, на зялёнае святло я перайду. Вось паехалі машынкі. І я пайшла. І зараз пабачу, як выглядае рака, і ўсё вам пакажу. Надо поспешаться на зеленое святло. Ой-ой-ой, оно уже кончается. Ну, вось яна, рака. Прывітанне, Нярыс. А. І яна выглядае так, як Белы мост. Зараз паказваю. Вось я апраную такі пальчатачку на правую руку, таму што немагчыма здымаць без яе. Ну і глядзіце, вось там Зялёны мост. А вось ён, Нярыс. Вы пазнаеце, што гэта рака? Вы верыце, што гэта рака? Ці гэта ў нас Северный полюс нейкі, а паўночны? Какая-нибудь тундра паўночная. Але глядзіце, вось тут, как бы, не ведаю, это набережная. Я думаю, это там, где бегают и ходят люди. Можа, какие-то как бы проталины. Вот люди нават фатаграфуюцца на памяць. Такое явление цікавае. І чаму я праяўляю такое явление, ой, такую зацікаўленасць да гэтага? Таму што от амаль у 67 гадоў, мне здаецца, я ўпершыню бачу такое явление ў сваім жыцці. Уявіце сабе. Калі вы маладзейшыя, то вы, дзякуючы маім відэа, пабачыце гэта нашмат раней. Я ніколі, ну, напрыклад, у Менску, у нас цячэ где-то там по цэнтры рэчучка такая Свіслач. І я ніколі нават і не задумвалася, ці замерзае яна, ці што. Але ў нас такія высокія борты там, прыйдзеш, трэба ўжо перакланяцца. Ось, і ўвогуле, ну, ніколі мы, нават ідэі такой не было ездзіць туды, дзе штось там глядзець, як яна выглядае, ці замерзла, ці не. Вось ёсць такі проталины тут, а далей вось всё бела, бела-пребела. Вось, а тут, вот, чым мне падабаецца в Вільнюсе, што гэтая рака на вот такой вот в доступе на вытянутую руку. Да яе можна спусціцца, ніякіх бортоў. Ідзеш, і побач з сабой вода. Это трэба быць уважлівым, только чтобы туды не свалиться. И на роверах ездят, и с собачками гуляют, и с детьми, с колясками. И скамеечки стоят уздоўж там, с набережной. Вось там наш спартыўныя цэнтры пачынаюцца, дзе мы звычайна там ходзім займацца, і там і гуляюць баскетбол, пляжны волейбол, пляжны футбол, спартыўны мир такі, свет. Ну і вось. І вон Белы мост, да якога я іду. Ось. Ну, конечно, зараз я іду, шчыра кажучы, я іду как бы з вышыні вам показываю, да? По вуліцы, вось тут машинки ездзяць. Ось прыпыначак, як заўсёды. І я погляжу, там я бачу лестница. Можа, там будзе спуск, дзе будзе бяспечна для мяне. Я палічу, што там бяспечна будзе спусціцца бліжэй да вады, то я там спушчуся і падыйду, паспрабую падысці наўпрост да ракі. Калі я не буду упэўнена, я сёння без Олега, як вы бачыце і чуеце, ён сёння по заданню партыі и, как сказать, правительства это і ўрада, ён працуе. Ён как бы на працы выконвае сваё заданне працоўнае. Ну а я вырашыла не губляць часу, таму што я его крыху эксплуатировала. Ён здымаў для мяне, я потым такі кампанавала гэтае відэа. І лічу, што вельмі нядрэнна скампанавала. І ничего там недолго, это так прыемна глядзець, так бы глядзел і глядзел. Хто, у кого нервы не в порядку, глядзіце мои відэа. Олежкины відэа. Дарэчы, мала праглядаў, мала лайкаў, конечно, як заўсёды. Але, ведаеце, это ж не мои відэа, это же ваш любимый Олежка засняў. Мяне вы, я ведаю, не любіце. І я разумею, я не крыўдую, і рэалістка. І, як кажа Калеснікаў, мне ўсё роўна. Ось, але это ж любимый Олежка здымаў. Ну так ўжо ж ацаніце яго працу сваім невялікім лайкам. Тым больш там нічога такога крымінальнага, таго, чаго вы баіцеся. Там толькі прырода маць ваша. І ён паздымаў тую прыроду ў выглядзе ракі і лёдзіку на ракі. І можна нават і зацэніць гэта. Чалавек хадзіў, мёрз. І пасля працы, і галодны. І, І гэтак далей. І нават адным відэа ён ступіў, паказвае дырку з вадой. І ён хацеў туды ступіць і перайсці на такой масточак, як ён кажа. І падумаў, што там крепкий лёд. Добра, што ён не паспеў перанесці вес цела туды. Ён такі ногу туды крыху раз, і там провалился, он нават по щиколотку намочил, он показывает брючину и ботинок. И он мог туды вообще сами знаете, что провалиться мог. Ось, і добра, што он не паспеў гэта зрабіць. Так што он рызыкаваў нават жыццём і здароўем і сваім адчуваннем. Так што зацените, поставьте лайки, паглядзіце. Ось, і гэта відэа глядзіце. Пакуль я іду, і так прыемна. Вот у нас солнце сегодня, цалкам блакітнае неба. Глядзіце, морозец такі. Там минус, ну, ночью было минус 16, а уже зараз, другой палове дня, ну, я думаю, уже 11-12 было написано там. Увечары зноў там чуть ли не 14. Так что добра ўсё. Свежае паветра. Я апранулася вельмі цёпла, як адпавядае надвор'ю. Падыходзім да Белага мосту. Я думаю, паглядзець на лёдзік. Давайте я вот сюда ступлю. Вось крыху. Вот. На снежочек ступлю. О, амаль девственно чистый. О. Покажу отсюда, ой, как сонейка светит с супрацьлеглага дому. Вось мы прайшлі з вами вось той путь. І зараз наступны выгляд будзе ўжо з Белага мосту. Як бачыце, подхожу на мост, зараз буду заходзіць. І, як бачыце, мой снегирь со мною, як той сурок. Я памятаю, было музычнае такое произведение, в музычной школе играла. Куда б я ни да иду, сурок всегда со мною. И ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, сурок всегда со мною. Ой. Мне он так падабалася, его легко было играть и петь. А тут снегирь заўсёды со мною. Покажу насупраць солнышко. О, и он такий стеклянненький, прыгожы. Увайшла ўжо на Белый мост. І з супрацьлеглага боку бачыце, што я ўжо на мосту. І зараз ужо покажу з моста вам все виды. І буду падыходзіць до нашага замочка. Итак, вось набережная. Нет, тут няма лестницы. Мне вось там показалось, там, оказывается, расліны какие-то. Я думала адтуль, что это будет лестница, почищенная, такая темненькая, и можно будет спуститься. Але я бачу, вот по вузкой тропинке, там и схожено. Люди вось, і вядзе тропинка, все-таки спускались. Далей боятся, конечно, ступать. Ну, як выглядае? Давайте поглянем. Ну, вось. Круглые льдинки, круглые такие блины, они тут проглядываются. А вось там, за мостом Миндауга, там так прыгожы лёд, просто як на северном, паўночным полюсе. Поглядите, какие там они такие, как же это Олежка называл, калі льдина, она лазит на льдину. А, торосы. Торосы. Дайте я поприближу тут. О, во, глядите. Ось мост. Ось вони туди підпливають. Ага. І ось там от той мост. Где я. Амаль вслепую здымаю вам. Прабачце, калі ласка, ну так, не бачу я. Ага. Ну, крыху отодвинем да натуральнага. Вось так, чтобы адлегласць показать. Ну, давайте пойдем далей на мостик. Вось. Прайшла крыху далей. Людзі ідуць праз гэты мост пешеходный. І там гуляюць по набережной. Гляньте, спустились. О, вось там мы пройдем и спустимся. Раз там можно, вон, по-моему, собачка ці так. А зараз я перайду на той бок, покажу вам далей, як выглядае Нярыс. Глядзіце. Просто от края до края. Ніякіх так проталин. Таму і качак тут не будзе. Глядзіце, вот мост. І вось усё, всё. Вось от края до края. Всё белое, всё замерзшее. Нават там каля Міндаўга ёсць для качак. Таму там яны і жывуць, папуляцыя тая. Давайте я набліжу. Вот вось луг, дзе мы пікнічкі маем і загараем часам. Всё травой покрыто. Там далей кафе, там далей байдарачкі. Вось зараз набліжу і паглядзім, як гэта ўсё выглядае, у тым ліку і рака. Цудоўнае відовішча. Я такога ніколі ў сваім жыцці, раз, не бачыла, а па-другое, вось чацвёрты год мы жывем у Вільнюсе, і ніколі я не бачыла вось раку Нярыс у такім стане. Ну і Вілію, там ее приточек такі. Таксама стаіць уся белая, вся покрытая льдом. Ну а мы, вось стела, бачыце, такая стэлачка. Ну, хто мяне ведае і нас, той ведае, што каля стэлачкі гэтай там ёсць такая таблічка. І адразу каля яе, дзе тут таблічка? Вось яна, таблічка металічная, ці што? Вось яна, да? Вось яна, таблічка. Вось. А каля яе наўпрост праз одну жордачку, вось праз одну, нет, на наступны нават, вот, вось таблічка, вось. І на наступнай, вось, наш замочак. Прывітанечка. Ай, ой, які ты добры, які ты чистенький. Зусім ніякий никакой. Потому что цябе ахоўвае і храніць наша каханне, нашы стасункі, наша добрае стаўленне да цябе. Потому что мы цябе любім. Мы табой даражым. Які ты добры. Вось, бачыце, от я яго падняла. Вось побач. І ён прыносіць шчасце. Я кажу, тыя, хто хочуць, каб ім шанцавала, і ён заряджаны вельмі пазітыўна. І прыходзьце, дакранайцеся да яго, пратрыце яго. А потым можна вот снежком. Вось, я взяла снежок и крыху помыла ручку. Все-таки он, я же его протерла, он все-таки был какой-то там пылишкой, конечно. Но я его зараз протерла, только не сырым, сухеньким, да? Я сухой рукой. А руку зараз уже освежила. Ну вось так выглядае наша секретное место, цудоўнае место. І на фоне Няриса. Вось так. Дзякуй вялікі за тое, што наведалі разам са мной наш замочак. Зараз ідзем з вамі пасля замочку. Паспрабуем мы. У які бок? Ну-ка, дайте я вот тут, вот здесь погляжу, вот бліжэй. Давайте с вами вот тут паглядзім. Як тут больш бяспечна. Як людзі. Ага, вось тут по лестнице спускаются. Вось, пераходзяць на тую дорожку. Потым вот там і ідуць по набережной. Вось усіх цягне, як магнітам. Як магнітам цягне прагуляцца. Малайцы, вільнюсцы. Я обожаю людей, якія падзяляюць вот эту вот любовь до природы. Да. У любое надвор'е. У прыроды няма дрэннага надвор'я. Толькі ўкраінцы пакутуюць. Іх шкада. От уявіце, от такіх шматпавярховіках, так, калі няма святла, вады і цяпла, вось от ваду, да, нават от адзін блогер казаў, што нават там у вёскавых дамах, ну, как бы, калі свой дом, там это можно там выйти где-то там, льда наколоть, там снега набрать, разогреть как-то, воду иметь, так, альбо, ну, может, колодцы у кого есть, там, я не ведаю. І занесці ў дом, і потым пагрэць, і хаця б штосьці памыцца, штосьці умыцца. Ну, это ж вообще без воды, так? Ну, святло, конечно же, они сами не выработают, электричность. Вось. Давайте я сюды спачатку направа, сюды, а потым яшчэ туды паспрабуем. Ну, вось. І как бы вось так, да? У деревенских, вёскавых, вот я аккуратненько, глядите, як я осторожненько, осторожненько спускаюсь по приступках. Вось, каб не шмякнуться. А уявіце сабе, вось калі вы жывяце на 16, 17, нават 9 паверсе, вы много можете натаскаться где-то воды себе? А калі дети, а калі старые, сталыя, а калі лежачие хворыя, это просто немагчыма уявіць. Нават самім, просто самим людям, любому здоровому человеку, и умыться, и помыться, и гигиену, и сварить что-то, и чай, и каву, и супчик, и все. И как-то трэба питаться же. Ну как, як так? Вось. Это просто я усім сэрцам, усёй душой. Сэрца крывёй обливается, я разам з Украінай. Все, с украинцами. Ненавижу тех, кто бомбит их и лишает их это, без этого всего святла, цяпла и воды. Каб ім пранца лепей. Вось так выглядае спартовы мір 25 студзеня 26 года. Ні аднаго чалавечка. А вы памятаеце, як летом, весной, что здесь робіцца? Здесь просто муравейник. Усе чымсь занятыя. Глядзіце, як прыгожа. Вось гэта шпіль, башня, і там сонейка, о, сонца заходзіць. Я ўжо, як заўсёды, прыйшла у другой палове. Тут такая я сова. А, тут забарона пастаўлена. Ага, бачыце? Як от Олежка здымаў. Все. Сейчас поглядим. Сейчас поглядим. Сейчас поглядим. Ага. Все, нельга, нельга. Ну, люди, конечно, вось шаг робяць, ступаюць і ідуць туды. Але ведаеце, я не буду рызыкаваць, таму што я не бачу, што каб тут была дорожка. Какие-то проталины, я не выключаю, что туда Нярыс же поднялся из-за льда, и тут вода, и она покрыта льдом. И можно туды ступить, як Олежка вось там. А я абавязкова ввалюся куды-нибудь. Я ж такая. О, мы лепш здесь под мостом пойдем. О, точно, вы глядите. Вось только что вот Стелла, вось там мой замочак, наш замочак. І вось мы былі там з вамі. А зараз Это что у нас тут? Это ребятенок? Вот глядите, бачыце, с какими? Такі мороз. Ай, молодцы. Не боятся морозов и с таким детеночком молодцы. Свежим паветрам дыхае, морозным, чистым паветрам. Літоўцы не такія. Ось. Не трэба баяцца. Ну вось, мы з вамі absolutely safely прайшлі пад мостом белым. Ось, о. Ось. І ідзём на гэты бок. Сябры, я думаю, вам больш цікава нават глядзець не пад музычку, просто кадры. Там просто relaxation, релакс такой. А с комментариями моими. Я лічу, што калі глядзіш і чалавек каментуе свае actions, свае дзеянні і тое, што ён здымае, то нашмат больш цікава глядзець. Ну, вось люди, они такие. Бачыце, тут тоже стоит забаронка. Ну, мы такие. Все такие. А я не такой, пел Слепаков. Все такие, я не такой. Все изменяют женам, а я не такой. Это он там про мужа пел. Ну, ось, а мы идем. Тут больш-менш safely. Дорожка, она вышэй ідзе. Она вышэй ідзе. Он там валяется. Я хочу ближе все-таки до реки подойти. Ну как же так же? Пришла и так и сверху, откуда, а ты на адлегласці, что ли? Ну так само. О, бачыце, вот фотографуется. А, селфи на фоне реки. Цудоўна. Сябры, вот я иду по дорожке, але бачыце, ось тут ужо, ось я иду, да, і ось тут уже пачынаецца лёд. А лёд, гэта азначае, што была вода тут. І яна і тут і ёсць, я думаю. От глядзіце, як тут ужо, якія льдзіны. Іх вот тут подолбали, подолбакали, ось і зараз долбакают, да? І ось тут уже не розказують. Тут уже може небяспечна нават ісці. Ну, пакуль мороз, так нічога, глядзіце. О, ось такой вот. И они переходят уже туды. Ну ладно, вот люди стоят, и я подойду. Я хочу ж ближе, как бы. О, они пошли уже на лед нават туды. Ой-ой-ой. А я еще трещина, глядите, какая. Трещина. Во, во. Трещина. А, как. А потом поплыву на этой льдине, подрейфую. Потом ратавальнікі будут выклікацца ко мне. А вось яны пайшлі там. Не, я там боюсь. Я боюсь и подскользнуться. Дайте я вот сюда пройду крыху еще далей, где люди ось идут. Дети долбакают. Дети есть дети. Есть. Ой, тут все в ледике. Ну там вот гуляют сюда далей. Не, я не пойду. Тем больше одна, без Олежки. Ну и вообще, подскользнусь, ляснусь в какую-нибудь расщелину. Я ж такая. Ось. Так что я вам и так добра показала. И далей не пойду. Вось такие льдины тут такие. О, Паўночны полюс. О, глядите. Значит, что я хочу вам сказать. Я, конечно, не зняла, бо ён адмовіўся. Ось тая сям'я, ось там мужчына, муж. Ён мне вельмі, вот тыя, вот, што ідуць там, яны пошли вот там. Ой, я уже поскользнулась. Значит, мое пытанне было такое, что як часто бывае ось такое, что становится Нярыс і цалкам покрывается льдом. І он сказаў, что за апошні 10 год гэта другі толькі раз. Давно не было. Але кажа, што калі гадоў 20 таму гэта было такое, ну, больш-менш рэгулярнае становішча. І гэта азначае, што сапраўды вот этот global warming, то есть глобальное потепление, всё ж таки існуе. Вось на прыкладзе Нярыса. І другое маё пытанне было, як падлавіць, калі ён ускроецца і пойдзе. Зноў Нярыс стане ракой. Я хацела падлавіць. А ён і кажа, где-то некалькі дзён, каб продержалась плюсовая температура, трэба чакаць, калі будзе плюс такая цёплае надвор'е, некалькі дзён трэба пачакаць, но таксама не ведае, колькі, так? Але ён кажа, трэба будзе падлавіць, таму што за адзін дзень всё гэта сыдзе. Вось меня это цікавіла, што як доўга, калі ён скроецца, будуць плыць гэтыя льдзіны, они ж з Беларусі. Это ж азначае, у Беларусі скроюцца рэкі і пойдзе. А ён сказаў, за адзін дзень сыдзе. А калі гэта здарыцца, ну, ноччу, а я жыву, ну, как бы на, ну, такой дистанции, адлегласці ад ракі, это не то, что там в окошко выглянул и крыгаходик табе. Вось, не. І таму очень вельмі можа здарыцца так, што я прыбягу здымаць, а или Олежка будзе ісці направо, или што, як там падловіць. А там уже всё сышло. Вось. Уже проплыла. Ну, и мне б вельмі хотелось, конечно, застукаць Нярыс, пробуждающийся. Вельмі б хацелася. Але вось як будзе, так будзе. Это уже природа, и это уже не ад мяне залежыць. Я буду спрабаваць, конечно, сачыць за надвор'ем. Я за ім ужо сачу. Пакуль маразы до 31-го, далей люты пачнецца, невядома, як ужо ў лютым. І глядзіце, назвы месяцаў по-беларуску: студзень, это студёный, да, то есть холодный студень. І нават у расійскай мове есть слово «студёный», означае вельмі холодный. Ну, а февраль называется лютый. Да, то бок лютый, то есть лютуе гэтыя морозы. І можа, он будзе таксама, але я думаю, што сонца будзе вышэй, і уже ў лютым люты славіцца сваімі ўжо метелямі, зима недаром злится, пришла ее пора, и ветрами, и больш-менш ужо повышающейся температурой. Ну что, сябры, я уже зноў поднялась на Белый мост и иду у обратным кірунку. Я вам показала, только что мы были вось там. Давайте яшчэ раз. Вось там мы были, вон где люди там стоять. Мы с вами там спустились, побывали каля самой ракі, былой воды, каля лёдзіка. Вось. І зараз я ўжо буду отправляться ў обратный путь. Яшчэ раз з гэтага боку покажем. Вось так. Запомним Нярыс, калі раз у 10 гадоў, ну, он кажа, можа, другі раз. Так не ўпэўнена сказала, можа, другі толькі раз за апошні 10 гадоў. Ну, вось, мы чацвёрты год это впершыню. Трэба запомніць гэта цудоўнае яўленне. І пойдзем назад. Ну што, сябры, я спадзяюся, вам спадабалася моя прогулочка. Я ее присвячаю двум Владимирам. Владимиру Высоцкому, некалькі песень якога я записала, у меня знаходзіцца на першым канале. И песенка про белого слона, и песенка про мангустов, и песенка о правде и лжи. Потым яшчэ песня о Володе Высоцком Булата Акуджавы и песня, две песни, посвященные Людмиле Абрамовой одна, да, это Вероники Долиной две песни. Одна прысвечаная жонцы, першай, ну, першай, не першай, Людмиле Абрамовой, от якой двое сыноў у Высоцкага засталося, якая уже таксама памерла. Это у меня есть на канале плейлист песни Владимира Высоцкого и о Владимире Высоцком. И другая песня цудоўная, это «Поль моря», «Уймите скрипки». К чему нагрузки? Вось, і такім чынам, вось яму сёння, он памёр в 1980 годзе, да? Это 20, 20, 46 гадоў яго няма. А памёр ён в 80-м, яму было 42 гады. То бок он нарадзіўся, атрымоўваецца, в 38, да? Или 37, 38 годзе. Ну вось. А раз 38, это, господи, это 32, 20, ой, сколько ему было году, не пойму. 62 и 26, 62 и 26, о, 88, знаки бесконечности. Я лічу, асабліва, ну, у него шмат вельмі добрых песен. Я іду уздоўж Нярыса назад. Як мы прыйшлі, я іду назад, і я хачу, каб вы бачылі Нярыс крыху, да? Бачыце, я іду па набярэжнай. Так што, нягледзячы на тое, што я магу прадбачыць, што нават, ну, зараз шмат такія беларусы замежжы будуць кідаць у мяне каменні і зноў казаць, што как это так можна узгадваць рускага, расійскага і гэтак далей. Для мяне Владимир Высоцкі, перш за ўсё, гэта вельмі таленавіты быў бард і выканаўца сваіх песен, і шмат з якіх я просто: «Протопи ты мне баньку, хозяюшка», песня «Две судьбы». Ой, ну шмат якіх песен мне падабаюцца. І я нават записала некаторыя, які могу больш-менш, как бы смогла спеть. Як Высоцкі спеть никто не может. Вось. І другі Владимир, это Владимир Александрович Зеленский, а Высоцкий Владимир Семенович. А этот Владимир Александрович. И он 1978 года нараджэння, то бок ему сегодня 48 годов. Праз 2 гады 50 будзе, палціннік. Вось. І он практычна ўзросту нашых сыноў. І я его вельмі паважаю. Зараз все больше я чую, што кажуць: «Ой, у него мільён недахопаў» і гэтак далей. Ой, ось у такім становішчы, у такой сітуацыі казаць, што ў яго шмат недахопаў, які выратоўвае краіну, ось, і які іншага пакалення вымушаны, малады, вымушаны с этими старыми, как говорит Жернов, нами, старперами, можно сказать, сокращенно, ось, вы вымушаны мець справы, ездить на все гэта, там еще прамовы, промывать им мозги этим, как правильно кажа Гарри Каспаров, после этого, как это он говорит, о, импотенты, о, импотентные ля-ля-ля, лидеры. Ось. Один патент нашелся заокеанский, ось, дык ён супер патэнт у іншым накірунку. Яго трэба таксама спыняць. А яго трэба спыняць, а этих трэба расшевеливать. Толькі ва ўсёй гэтай сітуацыі, сябры, ах, яны вельмі добрыя, такія умныя, я маю на увазе, калі яны как бы руками Украины хотят все спыніць, вырашыць і нават дапамагаць не вельмі хочуць. Там, конечно, штосьці робяць, але не, ну так себе, да? Так боятся, трусливые, импотенты. І толькі пяюць дифирамбы Зеленскому, сустракаюць яго стоя, плёскаюць ему в далоні стоя. А толку от гэтага? Вы малайцы, вы украинцы, вы такие стойкие, вы такие сякие. А яны крывёй обливаются, гінуць. Пакутуюць сейчас у морозы. А они, как правильно сказал, ой, кто это сказал, пьют каву с круассанами у тепле, у сухе і гэтак далей. І сидят себе тихенько, и на яхтах катаются, куршавелях, зимой на лыжах, а потом пьют коньячки. Так что, ведаеце, зараз стану вот здесь вот ближе. И как бы мы с вами развітаемся. И я скончу свою пылкую прамову. І ў гэты дзень, дзень нараджэння Владимира Зеленскага, хочу яшчэ раз сказаць, што я вельмі захапляюся ім як прэзідэнтам, што бы ён там, які там рэйтынгі не меў і гэтак далей. Я ведаю одно: калі ён зняўся ў фільме «Слуга народа», и они там поиграли у выборы і ў прэзідэнта, так, то зараз для яго ідзе бясконцы, пакуль што бясконцы серыял, где ён не ў фільме, а сапраўды грае гэту роль, выконвае гэту роль прэзідэнта, да яшчэ ў такіх умовах, якія они не маглі сабе ўявіць, здымаючы той фільм «Слуга народу», тады ягоны этот «Квартал 95» ці хто там. Вось, а ўвогуле ён же такі гумарыст, такі вясёлы, такі крэатыўны. Ён заўсёды был у цэнтры вот КВНных каманд, он был заўсёды маторам гэтага ўсяго. А зараз ён мусіць вот такі мотор быць. Але яны не хочуць заводиться, ён іх заводзіць, заводзіць, а они все телятся. Ну і невядома, чым всё гэта скончыцца. Таму сёння, ў дзень нараджэння Зеленскага, хочу пазычыць яму вялікага, вялікага цярпення, моцы, здароўя, конечно, падтрымкі сям'і і перш за ўсё жонцы Елены, по-моему, или Ольги, ой, прабачце, забыла, как его жонку зовут. Вось, і, конечно, зычу яму перамогі. Трэба не просто какие-то перемирия, перамоги, это все херня, сябры. Трэба толькі перамогу, самі ведаеце над кім і самі ведаеце як і дзе, на чыей тэрыторыі. Вось гэтага я яму зычу, а пакуль просто украінцам пратрымацца яшчэ вот до конца студзеня маразы, потым, ну, не ведаю, што ў лютым. Так мне іх шкада. Я кожны дзень сэрцам і з Зеленскім, і з украінскім народам. Слава Украине! Ее геройскому народу слава! А про нас я гэтага сказаць не магу і не буду. Итак, я стою на беразе Няриса. Удали бачны Белы мост, на якім мы сёння з вами пабывалі. Нярыс таксама стаіць, як і я. І я спадзяюся, вам спадабалася. Вы ад пачатку до конца праглядзелі, праслухалі і будете далей разам со мной глядзець мой канал. І не толькі Маріанна Гру 2, а і Маріанна Гру 1. Послухайте песни зимовые. Загляните, найдите плейлист «Зимние песни». И там такие классные песни. Послухайте их как раз под зиму. А далей я вам буду прапаноўваць весенние потым. Так что яшчэ раз вялікі дзякуй. З вами была Маріанна, і да наступных сустрэч. Пакуль!